De nos jours, les touristes et les pèlerins affluent en masse vers la lore des grottes de Kiev, encore appelée lore de Péchersk. C'est le monastère orthodoxe le plus célèbre d'Ukraine, peut-être le plus beau, en tout cas le plus sacré pour les croyants. Les églises aux dômes d'or, les trésors des musées, les labyrinthes souterrains, bordés des momies des moines du monastère, sont inscrits au patrimoine de l'UNESCO. Quand le moine Antoine, devenu père abbé, partit vivre en ermite dans la grotte du dessus, Théodose devint le père abbé de la laure d'en bas. En prenant la relève du monastère, il a commencé à pratiquer l'abstinence, le jeûne et la prière en larmes. Il s'est également intéressé aux règles monastiques du monastère de Studion, à Kiev, qui avait été fondé par le moine Michael, venu de Grèce. C'est ainsi que Théodose a établi sur ce modèle. Dans son propre monastère les règles du chant des hymnes monastiques il régla la lecture des leçons la conduite de l'église tout le rituel la conduite à table et il établit toutes les nouvelles prescriptions et tous les autres monastères révérant la lore des grottes comme le plus ancien de tous adoptèrent la même règle qui est encore suivie de nos jours théodose a été canonisé par l'église orthodoxe russe ces reliques ont été découvertes dans la Lore d'en haut par Nestor le chroniqueur le 14 août 1091 et elles se sont avérées intactes. Elles ont été transférées à la cathédrale du monastère. Ce beffroi de forme classique, quatre étages surmontés d'un dôme d'or, a été construit entre 1731 et 1745. Plus de 5 millions de briques ont été utilisées pour sa construction. Des céramiques d'art lornent à chaque étage. L'horloge du XVIIIe siècle a été remplacée en 1903 par un carillon qui sonne tous les quarts d'heure. La cathédrale de la Dormition de la Vierge est le premier bâtiment extérieur construit par les moines de l'alors troglodyte. La construction et la décoration, selon la légende, sont dues à douze maîtres grecs venus de Constantinople en 1073 à l'appel de Théodose. La cathédrale a été détruite et reconstruite à différentes reprises. Au XVIIIe siècle, elle est agrandie et décorée dans le style baroque ukrainien. L'église de style typiquement russe de Kiev n'est plus reconnaissable. Lors de la Seconde Guerre mondiale, elle a été pillée en 1941 vraisemblablement sous les ordres du commissaire allemand Erich Koch. Puis elle est détruite par une explosion le 3 novembre 1941 sans doute dans le but de cacher les preuves du pillage. Les ruines furent laissées en l'état jusqu'en 1995. Là, il fut décidé de reconstruire l'église pour le 950e anniversaire de la laure de Kiev, soit avant 2001. L'édifice fut reconstruit à la hâte, pratiquement en deux ans, sans études scientifiques sérieuses au préalable et en utilisant des matériaux contemporains. Dès la fin des travaux, l'édifice fut repeint et il fut consacré religieusement le 24 août de l'an 2000. Les fresques anciennes, les mosaïques, les peintures et les objets d'art de l'ancienne église de la Dormition se sont perdus au cours du temps et des destructions successives. L'église réfectoire des Saints Anthony et Théodosius a été construite dans le style néo-byzantin en 1893 à la place d'une ancienne église des Saints Pierre et Paul et d'un réfectoire qui datait de 1684. D'un côté, une église octogonale couronnée d'un dôme de 20 mètres de diamètre basée sur le modèle du grand dôme de Sainte Sophie de Constantinople. De l'autre, un réfectoire rectangulaire de deux étages au plafond soutenu par dix colonnes de fer, avec une cuisine datant du XVIIe siècle située au sud. Les peintures ornementales de l'église et du réfectoire sont de style moderne de l'époque. C'est un exemple unique d'art nouveau ukrainien dans l'art religieux. Les peintures murales du réfectoire représentent les 14 saints de petchers dont les reliques reposent dans les grottes voisines. L'iconostase est en marbre blanc de Carrare et en marbre vert de Grande-Bretagne. Elle est de style pseudo-russe. Une fabuleuse sculpture sur pierre ajourée a été réalisée par le maître sculpteur de Kiev, Drexler. C'est l'une des iconostases en pierre les plus remarquables de Kiev et de l'Ukraine. Un monumental chandelier de bronze de 1200 kg éclaire les lieux.